yitwa abanya-Uganda ndibikiza ngo baze korona sente hona ibarazirebe. Ekitongore ekya T&N Miracle Agencies kiri kurondera abantu emirimo mu mahanga gaheru ya Uganda erya Nyakazoba cyayiguraho offices zacyo ahabwitaje rya Rubare Ntungamo. Omuzina rya Ruhango bateko ho mugisha eti company egendo misho. Company zazumwe nizigura ecuro. Shaka mushanzwe ecuro. Zigura mbara. Kongeji yakikora maranga. Ahingo manya government yona yajo cyane kandi yahoyo. Aba bagiraho umukoro gwakorerwa offices za Bensia omutawuni kansa ya Rubare kandi gwabagweta bigoma abantu binji otire habebembezi b'ekitongore eki kandi hamwe no mwami Jimetashobya oriyo muhwezi wa RDC abwa district ya Ntungamo owabiguraho offices zabo omu butongore. Soba twabigura officially kandi bataka kwemera officially atene muntu akwasira mukono. Echiro kumaza kutomara kubigura officially tuje ko tubarebe ariko rubazogwe ubu baba nibigura offices zezi Tashobya yarabura kandi yayihanangiriza bakama b'ekitongore eki okurondera kurunja abantu emirimo bakarugo mu bworo tutari kuba nibo babaretero bworo. Ogu yasime nkora ekitongore kya T&N Miracle Agencies ngo kwihana kitandika kitwire nikikora kurunja emirimo yacyo. Omuzina rya government T&N Miracle Agencies Uganda Limited mazima n'ekitongore cy'ubuju muronga tukine nzuro nemwe. Ndareba cyane mu muhereza waranga ngwenu turasima kandi tubibaza kandi director umutumo go guwagira webare okuyamba government ni nkusima on behalf of the government ni zo twatwira abantu abatinde kubari abatinde kasente bazima no watuyamba. Yayongera yashaba abazire okurondera abana babe bitongore birungi baba nibenda kuza gukora mu mahanga gaheru kandi bakabashabira no mugisha ubwo kuba yamba gukora kurunje mirimo yabo. Nimbashaba mwera barya abana bito mbashabira mugisha muhango yazayo agire kiyihayo mutakaba ni mwabahendeteje ahabwo kuba mwamukozere cyo gusoma ndaruhangana cyo kusigara nabakunda. Abo abebembezi b'ekitongore eki bashoborera abantu binge bibakozire kandi bashaba abazire n'abantu bona okubahereza abana babo bakabarondera emirimo okwenda kubayamba ku rugo mu bworo no kwenda ngumanye ngo muntu omukora nawe no muntu orukumanya abantu twinashturga tukuma makagwito bahurira mwene mutereza abana muturetera abana tubayambe abana babihumburu amakara gatambira icyo kubanza utakamuje utakaro tsamuyisha yanjira ine mirimo katwa umwana wo kunateho kustama nawe uganire nawe ore aho kwa mandi business place experience nyine nawe shoboko kuzira kutagamba n'umwana Stwara abojo nabiki omukoro mahanga aga Middle East ngala like Dubai, Abu Dhabi, Qatar, Saudi Arabia. Stwara abojo nabiki stwara bashomera badashomere stwara boskid and unskilled workers foreign mermonka warehouse foreign mermonka cleaning receptionist accountants bamwe umuryaba batunge bipapura byo kutamburiraho ubwa hata bari kwenda kushohora basimento azaye ekitongore eki kandi baraganisibwa ko bari kuza kushohora gukora omukire kace zinushati barambaje na 10 isigize kugenda na visa ari kuza kujimba zinusha barajimbera hano nataka jirebero na passport yanje kagisiga company ndanira mpaka samu ya jire nayo ati ko yangambire ngo aro mushomo nagamba lekanyisho bundi hagire bindi byo nayongeraho kwega nawe mumanye nduge undi ndegende ndakamumanyire kuba ndakimanya ndi wikerisha teransiga muno ntabwo ejo ni musima munonga agiye korirewe n'umuzine banje nanyakora aza kuzahero kanisha mukamata kwasanye bembere. Ndi Gilbert Ankunda na Wilson Kanyasije ahabwa Modern Television omuri Ntungamo. Ubuzina rya hagati y'ibona kubashereka cy'ikampuni za bakoro.